Mesin CNC merupakan mesin yang digunakan dalam proses manufaktur yang biasanya menggunakan kontrol, terkomputerisasi, dan peralatan mesin. Halo, step pertama kita akan melakukan pengukuran terhadap bahan yang akan dipotong. Setelah itu kita melakukan pengukuran menggunakan milimeter blok untuk pembuatan kode. Lalu kita mencari titik nol dari bahan yang akan dipotong, serta memasukkan kode yang sudah selesai dibuat di dalam software. Dan jangan lupa untuk mengukur tool dan men-setting tool. Setelah itu dijalankan softwarenya untuk memulai pemotongan. Setelah selesai, cabut spesimen dari mesin dan bersihkan, dan jangan lupa untuk mematikan mesin serta komputer.